أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم، لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ. قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ХӀокху тӀехь лекха волчу АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, бусалба нахана гойту оцу керста наха лелош болу балхаш. Дуьххьара цара мел дукха цаьрга даьхни шаьш диканиг до бохуш, пайде хӀуманаш леладо бохуш, цара мел даьхни дохкарх, вовшашна дика дан гӀерташ хуьлийла, я бусалба нахана дика дан гӀерташ хуьлийла, царна царах цхьа а пайда ца хилар, пайда хир боцийла гойту АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Махах тера ду уьш, хьаькхна болу мох муха хир бара? Цхьа шийла мох хьаькхна стага керта цхьа хӀума дӀайийча, ша дӀайийнарг ша хьокхур ю-кх, цунах пайда хир бу бохуш, соответственно, Ӏаш хуьлу иза, амма цхьа шийла мох хьаькхна цо, цо дийна ялта хӀаллакйича муха хир дара? Иштта ду керста наха цара деш долу дика ду бохуш, диканиг дан гӀерташ цара лелош долу, цара духуш долу даьхни. Ахьа ислам дин тӀеэцна дацахь, ахьа мел дика Ӏамалш ахьа ярх, хьайн къобал хир йолуш яц. ШолгӀа, АллахӀа Ӏазза ва Джалла хӀокху аяташ чохь билгало бусалбачу нахана, и керста наха цаьрца гергарло лело мегар ца хилар, царах теша мегар ца хилар. Цара бусалбанашна дика болх бийр ца хилар, шайн аьтту ма-беллехьа, бусалба нахана вон болх бан уьш кийча хилар, бусалба нахана новкъа дерг дан, вон болх бан цара кӀадо йийр ца хилар. Бусалба нехан цаьрга шайн къайленаш юьйцуш, царах теша а тешаш, уьш гергара а хеташ, бусалба нехан Ӏайш ца хилар а гойту оцу аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И керстанаш массо а хенахь бусалба нехан даг чохь мостагӀалла лаьцна, хьагӀ лаьцна, бусалба нахана вон болх лууш, уьш буйла а билгалдо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Церан маттанаш тӀехь билгалдолу иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, амма церан дегнаш чохь дерг кхин а дукха ду. Бусалба нахана вон болх хилча самукъадолу церан, бусалба нахана дика болх хилча холчу хӀуьтту уьш, халал доху цаьрга, лацало цаьрга. Иштта бусалба нахана цергаш хьекхуш, и керстанаш Ӏаш хилар оцу аят чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдо. Декъал волчу АллахӀа боху: «إن الذين كفروا», и керстанал дина болу нах, АллахӀан ийман ца дуьллуш, цу ваийтина пайхамарах ца тешаш хилла болу нах, Делан аяташ диссина долу Къуръан, цунах ца тешаш, ийман ца дуьллуш, и бакъ ца деш берш, «لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا». Церан даьхни я церан доьзалша АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна Ӏазап дан ваьлча, и Ӏазап юхатохур ма дац боху. «وأولئك أصحاب النار». И керстанаха уьш жоьжахатин охӀла ма бу уьш, жоьжахатин дай бу уьш, цу чохь массо а хенахь хир болуш. «هم فيها خالدون». ЦӀаллиг цӀа хьала буьйр ма бац уьш оцу цӀергара. «مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا». Оцу керстанаха оцу дуьнен чохь шайн дахарехь диканиг лууш, диканиг до бохуш шаьш, цара духкуш долу даьхни, мискачу шаьрга хьовсуш хуьлийла иза, сагӀа луш хуьлийла цара, сагӀа доккху бохуш, кхидерг хуьлийла цара. И дика белхаш цара беш болу церан масал муха ду аьлла, муха ду аьлча, «كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم». Цхьа шийла хьаькхна болу мох буй, цхьана къомо шаьш дӀаюьйгу керт дӀа а йина. Иза хьалаяларе сатуьйсуш Ӏаш долу къам а, юха оцу шийла мох хьаькхна цо и хьаькхна, цара дӀадийна долу ялта хӀаллакйича муха хир дара? Оцунах тера бу хьуна, иштта ду хьуна церан масал боху. Шаьш диканиг, шаьш мискачу стагана, гӀийлачу стагана цхьа дика болх ша бича, царна ахча делча, кхечаьрга хьаьжча, шайна цунах цхьа къематдийнахь, эхартахь дика хир ду моьттуш уьш балахь, хир дац цунна царна. Хьаькхна, мохо хьаькхна, дӀайийна йолу ялта дӀадийна болу нехан ялта, шийла мох хьаькхна. Хьаькхна хӀаллак муха хуьлу, дӀа муха долу? Иштта цхьа а ял йоцуш дӀайийр йолуш ю церан Ӏамалш боху. Уьш ийман динан мел боцу. «أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته». Шайн и къам дуй, и хӀума дӀа а йийна Ӏаш болу, шайн догӀмашна зулам дина болу нах. Муха дина цара зулам? Ийман ца дилларца, керстанал дарца, къинош хьарчдарца. И болх лелийча, адамо ша-шена зулам деш ву. «فأهلكته», тӀаккха и шайн догӀмашна зулам дина болу нах, цара шайн хӀума дӀайийна йолу хӀума, и хьаькхна дӀаяьлча муха хир дара, шийла мох а беана? Царах тера ду-кх оцу керстанийн масал боху. «وما ظلمهم الله», АллахӀа царна зулам ца дина хьуна оцу керстанахана, церан еш йолу Ӏамалш къобал ша ца йора аьлла. АллахӀа церан Ӏамалш къобал ца йина, и къобал ца ярца Дала царна зулам деш вац боху. «ولكن أنفسهم يظلمون». Амма цара, оцу керстанаха, шайн догӀмашна шаьш зулам дина. Муха дина? Керстанал цара дарца. Дала пайхамар ваийча, Къуръан доссийча, и къобал ца дина цара, и къобал ца дарца цара шайн догӀмашна зулам дина. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах! АллахӀ бакъвина, элча бакъвина, Дала доссийна долу шарӀан царна Ӏамал йина болу нах, уьш бу ийман диллинарг. Иймана даг чохь хьо тешар, маттахь ахь хьаалар, дегӀа тӀехь Ӏамалш царна ахь хьайн ийман гучудаккхар ма дай. И ийман диллина болу наха цаьрга беш кхайкхам бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «لا تتخذوا بطانة من دونكم». Шайна, шайн гондахь нах дӀахӀитточу хенахь, гергара нах лоцучу хенахь, хьо тешаш волу стаг, хьо нуьстехь хуьлуш болу наха, аша уьш ма лоцийла, من دونكم, бусалба боцурш, керста нахах шайна гондахь болу нах керста нах ма лоцийла аша боху, шайн нуьстехь болу нах. «لا يألونكم خبالا», шуна гӀо болх бан, цара кӀадо йийр яц шуна оцу керста наха. Шайн аьтту ма беллехь, шуна зе дийр ду цара. «ودوا ما عنتم», шуна хала хуьлуш, шуна гӀо болх мел хуьлуш дерг дуй, царна хазахета хьуна, царна дукха деза хьуна. «قد بدت البغضاء من أفواههم», церан шуьца болу цабезам, шуьца йолу хьагӀ церан матанаш тӀехула гучуяьлла хьуна боху, гучуяьккхина хьуна цара. Гучуйоккху хьуна цара. «وما تخفي صدورهم أكبر», амма цара шайн даг чохь дуьтуш дерг дуй, кхин а дукха ду хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Царна шу ца дезийла-м, церан матанаш тӀехула гучудолий, цара гуча а даьккхиний, амма цара даг чохь йитина йолу хьагӀ ю шуьца йолу, цара даг чохь церан болу цабезам буй, кхин а боккха бу шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «قد بينا لكم الآيات». Оха билгал ма дина шуна аяташ. «إن كنتم تعقلون». Шу ойла еш шу далахь. Оцу керста наха шуьца церан боцу безам, цара шуна уьш гӀо болх лууш хилар, шадерг оха билгал дина шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Уьш шуна дика лууш ца хилар, и билгалонаш шаьш билгал ма яьккхина шуна боху. «إن كنتم تعقلون», шу Дала шега хӀунда дина билгал аяташ, шуна цунах хьехам хир болуш. Шу царах, оцу керста нахах ларлур долуш. «إن كنتم تعقلون», шу далахьа хууш, Дала шайга беш болу хьехамах шу кхеташ далахь. Дала шуна луш долу хьекъал шу хьаоьцур долуш далахь, ша билгал дина шу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ларло царах. «ها أنتم أولاء تحبونهم», хӀа, хӀай ийман диллина болу нах, шайн гӀалат мичахь ду, хӀара ду шуна шу гӀалат боху. «ها أنتم أولاء تحبونهم», шу и керста нах деза шуна, керста нах беза шуна. «ولا يحبونكم», амма царна шу-м ца деза шуна. Керста нах царна кӀеда хила веза, дика хила веза, и хила деза, важа хила деза, тхо шуна зе лууш дац, вай цхьаъ ду, вай цхьа юкъаметтиг лело мег, йохка-йицарш, ва ша дерг бохуш, хӀуманаш лелош ду шу цаьрца боху. «ولا يحبونكم», амма шуна дукха беза уьш, амма царна шу-м ца деза. Иза муха, «وتؤمنون بالكتاب كله», Дала охьа ма доссина долу жайнах шу тешаш ду, Мухьаммадна тӀедоссина долу Къуръанах, Ӏийса-пайхамарна тӀедоссина долу Инжилах, Муса тӀедоссина долу Тавратах, Дауда доссина делла долу Забурах, массо а шу тешаш ду, тешаш шу дезаш а ду, иза нийса дерг ду. Царна тӀедоссина долу жайнах тешаш ду шу. Инжилах, Мусан доссина долу. Амма «تؤمنون بالكتاب كله». Амма цара ийман ца дуьллу боху. Аша-м дуьллу АллахӀа охьа мел доссина жайнах. Амма цара-м ца дуьллу шуна тӀедоссина долу жайнах, Мухьаммадна тӀедоссина долу Къуръанах ийман дуьллуш уьш-м бац. «وإذا لقوكم قالوا آمنا», шуна дуьхьал кхаьччу хенахь, цара олу матта тӀехула, оха ийман диллина олий. Шайн ларлуш, шаьш мунафикъаш лар тера. «وإذا خلوا», амма шаьш уьш бисинчу хенахь, «عضوا عليكم الأنامل من الغيظ», цара шуна цергаш хьекхайо цара. Шайн шуьца боцу безам, шуна гӀо болх лууш шаьш хилар тера, шуьца йолу хьагӀ юй и бахьана долуш, шайн пӀелгаш тӀе каетта цара. Цергаш хьекхайо ша цунна, шаьш. Цергаш хьекхайо царна, цара шуна. «قل موتوا بغيظكم», ахь ала цаьрга: дог датӀий, лай дӀадовлийша аьлла. Шу хаа ма хаьа шу, тхуна цергаш хьекхуш дуй. Шуна шу тхуна даг чохь оьгӀазло юй. Лай дӀадовлийша шайн оьгӀазлонца. Дог датӀий лайша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга. Ала цаьрга иштта ала, я Мухьаммад. إن الله عليم بذات الصدور. Баккъалла АллахӀ хууш ма ву шун дегнаш чохь дерг. Массеран дегнаш чохь дерг АллахӀ ша хууш ву. Кхин хӀун болх лело бац керста наха? إن تمسسكم حسنة تسؤهم, шух цхьа дика хӀума хьакхаделча, царна чӀогӀа новкъа догӀу и боху, шуна толам хилча, я шуна хӀонс карийча тӀам тӀехь. Царна и чӀогӀа новкъа догӀу, керста нахана, мунафикъ нахана. وإن تصبكم سيئة, амма шух гӀо хӀума хьакхаделча, гӀо болх хьакхабелча, тӀам тӀехь шу эшча, я шу юкъе цхьацберш дӀакхелхча, я шу даьхни кӀезигделча, царна самукъадолу, يفرحوا بها, церан чӀогӀа самукъадолу. وإن تصبروا, аша, хӀай ийман диллина болу нах, аша собар дахь шайна хало тӀеӀоттаелча, шайн гӀо болх хьакхабелча, шайна эшам хилча, وتتقوا, шу Делах кхерахь, Дала де бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца. لا يضركم كيدهم شيئا. Цара шуна лелош йолу мекарло юй, цара шуна Ӏуьттуш йолу маӀаш юй, цара цхьа а шуна зе дийр дац шуна. إن الله بما يعملون محيط. Баккъалла АллахӀа цара мел лелош болу болх и хууш ву, гуш ву. وإذ غدوت, дагадайтахьа, я Мухьаммад, боху. وإذ غدوت, Ӏуьйранна аравелира-кх хьо, من أهلك, хьан доьзал болччуьра ара а ваьлла, дӀавахара-кх хьо, تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال, бусалба нехан цара тӀом бечу хенахь уьш дӀахӀитта безаш йолу меттигаш царна билгалъеш, церан могӀарш нисдеш. والله سميع عليم. АллахӀа хезаш ву хьуна аша олуш верг, عليم, хууш ву хьуна аша лелош верг. Дакъалоцу АллахӀа бусалба нехан безам, бусалба нехан барт а ша берг а вовшийн юкъахь хуьлуьйтийла. И керста нах ца безар вайна а, вайн доьзалшна а чохь АллахӀа чӀагӀдойла. Лекха волчу АллахӀа цӀаллиг цкъа а оцу керста нахах ма туьйшийтийла вай. Цара еш йолу ямартлонах лардойла вай, Ӏалашдойла вай, бусалба нехан АллахӀ везар тӀехь, дин дезар тӀехь, пайхамаран суннат тӀехь цхьабарт хуьлийла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.